Welcome to my channel. Norokno haino hai lamsogo tini ani channel o. Hwnkhe jotono no phung kaham, norok nai tongdi tini ni update. Hwnkhe tabuk thangwi tongo, bwkhwnai kisa ragwi nai hinwi, iko bwkhwnai kisa rajak nai hinwi. Norok nai tongdi, tini bwkhwnai rajaknai kisa logwi tongkha. Tini Sunday hwnkhe hai phano town o girja rok choliya, hwnkhe aboni bagwi bwkhwnai chwng phano rajak nai hinwi tongmani. O mask thubjak kho, mask thubna hakna. Mask thubna hakha, thangwi tongo. Ang phunukgana. Dukan rok khulukma sido tini Sunday. Hai phano naini. First gate, main gate o sokphaikha. Khulukya tini bo. Tini bo dukan khulukya. Tini bo tongmani. Tini jaga. Bordo se. Kachakha bordo ya, abo sogwi tongo, borok khulukjakno rawi tongo. Hwnkhe curfew ni bagwi dogo soya khwnwi rawi tongo, ang nono phunukgani tabuk. O jaga khulukjakno mo hinwi. Khulukjakno bisingo borok rajak tongo. Tei khoroksani pore ani, hwnkhe norok nai tongdi. Ei o jaga lama kasui tongo, omo dorok gate. Kasui kasui bisingo nong nang ta phunukgano. Ahino gari gura rok choli tongo, curfew phano. Iko, hwnkhe o jaga o swngjagwi tongo. Oro. Kasu kasu bisingo, mane beng thang tam khainani omok somok ahaino malaiya. A few moments later. Iko, tei khoroksa rabai kheno ani jora phaiyano. Ari, ani bo bwkhwnai se phuri tongbai kha bwle. Iko. Bwkhwnai kuphur mangsa bo naidi, iko no tamo phunukmani iko. Je kuphur kuphur sijak ta kaham khe. Is, bura rakha, bura rakha iko bwkhwnai kuphur. Oh no! Bwkhwnai phuri tongbai kha ani. আর যদি রোদ দাঁড়ায়, জল পেলাম না, জল পেলাম না, গড়ায় পড়ে। মানে 8:30টার সময় একবার? না, 8:30টা না, আমি আপনার কই, আমি কটার সময়? আমি 9:30টার সময় 2টা, 2:30টা থাকি, এরপর আবার থাকি না জায়গা। তো আজকে মনে হয় 2টা, 2:30টা থাকবো, বুঝলাম না। না, আমি 8:30টার সময় একবার আইছি, আর এরপর তো 11:30টার সময় আইছি। চার ফুট লাগবো? এদিকে সেম সেম হইছে, এটা দিয়ে। হ্যাঁ, দুইটা সেম সেম আছে। এই দুইটা তো? হ্যাঁ। দুইটা সেম সেম আছে। हर Sunday, Tasty Sunday, शाम 4 से 5, only on 92.7 FM. তো এই ইনফরমেশনটা আপনার জন্য। বিএফএম খুঁজছে online trade partner. আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করুন আর রোজগার করুন। আরো জানতে log on to buyads.bigfm.com. मुस्कुरा के उन्हीं को लेके जाना। डॉक्टर रणबीर ने बच्चे को ऐसे घूरा जैसे बस अभी वो बच्चे को बहुत खतरनाक से आने वाले हैं। बच्चे के चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई। Finally, hwnkhe rabaikha naidi, bahai wngkha. Thank you কাকু। আমার একটা ইউটিউব চ্যানেল আছে, এই যে এখানে আপলোড করবো আর কি, ব্লগ চ্যানেলে। আর এটা ব্লগ গেতে আমি সব সময় এখানে চুল কাটাই, এরপর দা আমার ফেভারিট সেলুনে ভালো করে চুল কাটাই। সারা জীবন এই আগরতলা থাকি, ততদিন এখানেই কাটবো চুলটা এই আঙ্কেলের কাছে। Thank you, uncle. Okay. Hingke finally ses done. Okay, hingke iko. Tarpore rang ri digena. 60 rupee. Oro mano phaio daily, hingke mano waisa to rang nangnai, hingke aboni bagwi oro no motamuti favorite bo, arpore kaham khe bo rang hingke aboni bagwi tabuk paikha, hingke norok nai tongdi. Thik ase kaku ai. Thank you. And 2 hours rok nang thangna. Hingke tabuk nogo thanai. Drop gate, iko omo hwnkhe drop gate, omo drop gate ni chokor, hingke dukan rok khulukjak ya, bo jaga rok khulukjak tongo, thanda kaisa se, mara mano naigena. Tei oro mano iko fees kaisa 20 jat nahka, abo nungwi thangsinai tungmani soijong liya, hingke iko oro phalo, koi twlangna pho, o mora sani aro. Paiya hinwi jolijak tongkhana. Khobor kita? Khobor koi, apni rekha sana khobor. Supari deo. 10 teka. Ar pan deo 10 teka, ajke taka kom anse ita lage. O, hingke thang tongo tabuk. Tungo, tungo. Khulukma sisnai mask. Hingke thanda sinang sina koi kisa. Tungmani, tungmani mar mar. Uff. Satung naidi bwswk tung. Ba, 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 ba. Ha, sokphaikha, nogo sokphaikha, nogo sokphaikha. Tungmani, tungmani mar wngkha, thwinai, thwinai. Ha, tangisa. O, o, do, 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 ako nang phaikha, twi nahari fridge ni. Okay, hingke dibor kaham jotono no satungni bisingtwi phano belai, hingke kisa tubugrana, tubui akonwi norokno sariko update rima khe riwana. Hingke jotono no hambai nai tongmani bagwi, hingke sariko phai tongo teisa haino norokni bwskango. Kolombo bwsarok motom tongma khe eko khwnai. Hingke dibor kaham jotono tubugrana kho, hingke malainai teisa. Sari kaham jotono no, hingke tini bwkhanai rakha kisa, bwkhanai rok rawi akonwi phaikha, tubukha, hingke aboni pore rest khai kisa tungmani belai kheno tungo, diboro, dibor baikhlaikha hingke teibo tungo, hingke dibor jemon 12ta angkorok hoito hingke teibo tungo. Tini ang 11ta hai rogo thangkha na bwkhanai rajakna bagwi, hingke 11ta o thangmani prai 2ta 2:30 rok baji phaikha na nogo sokphaimani. Lekha belai kheno khoroksani pore khoroknwi, khoroknwi kwlaikha na, khoroksa paite paite aboni pore tei masa hapkha, pore ani kwlaikha ta. Hingke norokno belai belai kheno hambai ani channel no nai tongmani bagwi, ani channel kwtal kho, hingke norok ani channel no support khlai di. Tabukbo subscribe khlaiya kho hingke norok subscribe khlai ridi, hingke tei like ridi video no chajak kha hingke comments khai di, comments khai mano norok swngna muchung khe sana muchung khe comments khai mano. Hingke tei share, buino phunukna muchung khe share khlai di, hingke tini ni bagwi video usung nungnai norokni bagwi, hingke khana teisa haino phaiphinai, khana jodi so topic tongkha hingke, topic ya khana video khai mankha hingke norokni bagwi ang upload khlainai, khlai maya hingke next day o phano khlainai, hingke tobo chaitongnai hingke jotono no. Corona ni jora jotono safety tongdi, kaham no tongdi. Tei jotono no hambai, tini ni bagwi chwngno jotono no hor kaham, teisa malainai khana. Tata, bye bye.